Sal kisa swkang dorobo chini koktwmani mangpili o nukkhwna. Ma pha kwrwi bwsa khoroknwini kothoma. Dolai Hangkor Salima block o khopjak Purbo Dolsora kamio tongnai bwta bahanokni kothoma belai kheno kharok suru suru kharok masingsa. Kebo kha gwnang, maya gwnang. O khoroknwi kwrwisa bwta bahanokno chubakha hwnkhe belai kheno chanai. Obo hai koktwma chwng awai khlaimani tongo. O koktwma awai wngmani kwbangma borokno nukkhwna. Baksa ba khairokjakha, baksa ba chubachu khainani bagwi kha thonkha. Baksa ba nukkhwna a koktwma o koktwma thumnai Sushila Debbarma thangwi rem chinio poriwi tongnai buma bupha kwrwi bwsa khoroknwini bere khoroksa Nisha Debbarmano rem chinini bagwi porijaknai bijap, swilai, swikong akorok chubaimani. A jorao camera ni bwskango saboma tongo, tumung kebo kha gwnang lukurok chubana muchungkha hwnkhe phaiwi chubai mano. A kobongmung, a koimungno rwgwino baksa kha gwnang, maya gwnang lukurok chubachuni bagwi yak phologwi rwkha. Abo haino yakumu kwthang wngwi bachai phaikha Tiprasa takhuk khoroknwi. Unakoti district ni Kunju Debbarma bai Ranjit Debbarma o ma pha kwrwi bwsa khoroknwini samo chubachuni yak barogwi rwkha. O bwta bahanokno chubanani bagwi yak pholok thani o mansak chubaikha tei bumani makhlai pandao rang chubamani mangpili kasai phaikha. Borok kok rwkha jeswk mansak bwskangni salo phainai salo bo chubanai tei tong kosong lukurokno tei haste haphangno bo koikha. O mangpili nukmani yagulo chubachu khlaikhe belai kheno chanai. Paithago chini channel ni bisingtwi kaisano sana muchungo, kebono chubanani bagwi rang lakh lakh koti koti nangya. Luku adong neta wngnani nangya. Uansukma tongkhe, bwkhao tongkhe, kisa tongma bai phano chubachu rwui mano. Bwkhani maya uansukmung kaham se wngnani nango. Obo haino uansukmung kaham maya gwnangni mari phunugwi rwkha koktwma thumnai Sushila Debbarma tei Unakoti district ni Kunju Debbarma bai Ranjit Debbarma. Lamsogo haino hai swrangchati haba nokni bwkhak tei norok logi tongo ang Sushila. Chwng nokha salnwi ba salba swkang phunukmani je mangpili, bwta bahanok ma pha kwrwi tongnani oroi poroi wngwi tongjak. Amo hai jagao thangwi angbo je mansak kisisa yak phologwi rimani. Aboni yak ulo chini mangpilini bisingtwi jotono saimanwi mangpili nugwi chwng bai contact khaikha. Ang aphuru kok kwcharjak tongmani je yak chuksak je chubanai bwta bahanok oroi poroi wng tongmani borokno kisa chubanani wngthung hwnwi ang kisa kok kwcharmani a kok tini soi soino nangwi kha gwnang lukurok tongkho hwnwi angbo bisas wngkha, mokol bai bo nugwi mankha. Tabukbo chini hayungo kha gwnang lukurok tongkho, maya gwnang tongkho. Abono proman chwng nugwi mankha. Obo hai maya gwnang, kha gwnang lukurok, takhukrok phai sokphaikha Unakoti district Kailasahar-ni borokno oro kisaswk chubachu rinani hinwi. Tini hingkha khe chwngbo aswk saimansukya hwnkhe chwng miya advance phaikhamu, borokni sraddho je ma pha kwrwi buma thwi thangmani thangnai Sukrobaro tini sraddho, bupha to semano no thwikha, borok bini nanu bai bini dabura bumani buma bupha songbai tongo, abo bo nok rok hamya jak norok mangpili o nugwi no mano, borok ekdom mane nirupai wngjak, osohai wngjak. Chwng hwnkhe tei aswk sana thangliya, norok mangpili o nugwi mankha na, ang mangpili chano yang tiki jabinani bagwi koinai. Tini obo hai oroi poroi durbol, durjuk wng tongmani jora o phai sokphaikha chini Unakoti district ni takhuk song, borok party buya, kunu party ni wngwi phaiman buya, kunu rajnitik ni borok ya, borok tong kosong luku, kha gwnang luku, maya gwnang wngwi a mangpili no nugwi phai sokphaikha chubanani bagwi kisaswk, Nisa bai, ni mung tamo sing khamo? Partho Debbarma no borok bwkhwk ni sising tongjao, bibi tongmani kaijagwi thangkha, borok buini nogo thangjak. Hinkhe chwng borokno tabuk dara song borokno kisa se chubachu yaphai. Chwng kisa je aswk hakchalwi phainai maya gwnang kha gwnang dara song bai kisa kok sai nainai norok, chwng baksa manjui tongwi, dara puilano chini haba nokni bisingtwi belai hambai tei aswk hakchalwi phaimani bagwi. Hambai bukhuknobo, nini je oroni je koktwma sarwngmano ang naino, nono tamo sinijak. Hwnkhe ang Mumbai Pontakhai kamiyao, hwnkhe ani nok khai Rajkandi, Ungkuti district, ani mung Kunjamoni Debbarma. Ang kuno rajniti party ni phaimaya, nwng je prochar khlaima nugwi no, amo kisa yak pholoknai hinwi phaimani se. Aswkno hambai. Hambai belai kheno, saimankha chwng borokno nugwi no bono koklamni bisingtwi tai borok dadak sidak khe phai ahai khe chubamani bagwi belai kheno borokno hambai yapharo tai lukurokni hamari bo mankha hinwi kha khaio ang, borok belai kheno bwkha maya gwnang wngwi no borok tini ahai khlai phai sokphaikha manwi tongdi chini habanokni bwkhaktwi hambai. Nini sinimung? Ang mung khe Ranjit Debbarma. Ang bo Rajkani Unakoti district ni no. Tei belai khe hambai Swrangchati media rokno. Tei nini norokni bisingtwi no chwngbo amtwi rok nugwi mano hai se. Hinkhe tini chwng nugwi chwng phaima hai chwng non political. Actually chwng political bai kwrwngjak ya. Chwng maya gwnang, kha gwnang chini Tiprasa dopha rok joto mane amtwi kheno chwng chubachu rwlai nang kwrwini jora se. Hinkhe ang omono koina muchungo tabuk o joga o je tabuk ADC haphang no bo ang request khainai tei state haphang no bo request khainai borok chukya nukhung ma pha kwrwi orai porai nangjak mai se mai chana khe hinkhe a jora o borok no kisa chuba kha hinkhe belai khe chanai hai se. Hinkhe tei chini joto Tiprasa dophani borok rok norok bo khna di. Norok bo kisa chubai mankha, norok bo kisa chubajak hai se. Chuba kha.